Ndicela ningandivi wrong guys ne, but nje uba uyekelele ubuso apho ulindele apology kum, hayi shem uyafana nje nesimenqe esilinde iflight erenkini. Rha ngathi ndiyazibona ngicela amaxolo kwezi fake online activists. Ezi zimenqe ze-hypocrites apha kuba mnandi xa kuhle kwabanye abantu, but the minute ijoke ngabo then ayisahlekisi anymore. Umntu uba uqhela uphatha makayophatha pha kowabo, ayizulunga kum la attitude ye-shop steward. Unganisedani ngilobhuti, right butheka naxesha lakho kokuqala, at least wena uyandazi for into yoba ube ne-opinion ngam, wena bakudescribe abakuncami. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ngaske before nibhale ezi think pieces zenu ni-understand into eyi-one uba ijani ayingomntu kawonke-wonke. Ndiyayazi mos mna ilanguage yam ne-subject matter ine-target market yayo. Uba ulindele mna uba mandicela amaxolo for ufanisa iclown neclown, awudom ngeyona ndlela engummangaliso mntanomntu. Bekufanele uba ukuziyaleze napha efemelini for nje uba heyi ngathi uqalwa impambano. Abanye bathi tshintsha i-content. Rha for uphisa ezazimenqe zingandithandiyo any fucking way. Kakade what's the point man, ubuzigomba isifuba kwaba Facebook ngocaphukela umuntu ongenaxesha lothandwa nguwe. Ingathi kuzawuthini mhlawumbe after le toyitoyanyana yakho ye-2 days because ijani ayijiki. Akho nto izawusuka khotho apha fonini, isidudla sisidudla, isimenqe sisimenqe namhlanje nayizolo nange-birthday yakho. If wena ubuyazazi ezazimenqe ziwoke too much zingadibaniyo ne-uncomfortable truth, kuzawunyanzeleka ukuba uzenzele ifavor and distance yourself from ukunye. Uhambe ke fondini uyofolobisa la malungisa angonduna neza-wet wipes ngomafa because ijani ayingomsamariya olungileyo. And nani guys man, ngase ningabi ne-waste ixesha leni entertain ezi zimenqe kwezi zami comments because mina ndizawufika ndihlaba ublock ndiphume kuni. Akathengi matikiti, akasupporti ne-merchandise, akacontribute fuck all kwi-everyday life yam. Into ayenza uyekelela ubuso kule page xa ukhangelelwa nogxeka, hayi makafuck off rha, mazihambe eza nonsense yofundekela pha kude neetshomi zazo. At some point kuzawufuneka zize nale content ziyifunayo instead of waste ixesha lazo zigxeka lezi ngayifuniyo. But ke asikho lapho namhlanje man guys.